da qui va to c**o c**o c'è in tiro porco giuda voglio che cazzo lo so correre su superfici di sabi non corriamo più su superfici di sabi finalmente se vabbè no dubbi no dubbi palese zero dubbi santo zerkov vincere sempre oh non devi raccontarmi cazzate è così che ripaghi la mia fiducia andiamo amico siamo fratelli io non c'entro niente è colpa sua che cazzo dici? è molto vicino no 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 non buttarmi di sotto non mollarmi andate trovate quello strozzo bello bello lo face ma sei coglione allora che cazzo oddio ecco che cazzo ma che cazzo significa? perchè mi ha preso mi devi ultare quando sono bloccato? che mi ha preso che mi ha preso che mi ha preso si va cabarco s'antorio pfff la giocca carcchio s'antorio capirai cioè è così che devo fare Oddio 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 Attentata allo stadio Faccio abbastanza cacare Però te la porta vuota Devo care Si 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 Te lo Gruto Ti prego Si Si Ma fa' il culo Questo posto è una trappola gigante Non posso affrontarlo così Oddio Ho No Ho Oddio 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 oh comunque quanto sei nelle rank basso la distarò vediamo ci siamo il sole c'è una lacca verde oh è cresciato gta 5 è cresciato gta 5 cioè ho aperto il menù morto ho aperto il menù giocano morto è sclip per ticchetto c'è io che sto pagazzeggiato tranquillo che guido madonna sono salvo sono salvo non c'è non c'è goto goto non c'è non c'è proprio banco a pagare goto si niente merda guilla questa è musica vabbè yes yes vabbè ragazzo si vabbè ma fa tutto zelkov ragazzi se è un'arma la 4 stelle la volta buona che oddio diciamo che mi fa un po sboccare altra tutti per me sanno tutti per me tutti per me tutti mandati e è più sei proprio bastardo Te lo meriti Mi chiesto di messaggi You want to bleed Ma Calmi Calmi Aspetta Punta la porta Vai in porta Oh mio Dio È arrivato il raddoppio Ho masserato il tiro portente ed è buf oh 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 fuori gioco fuori gioco merda oh fuori gioco oh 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 fuori gioco merda l'ha di seguito si stava incazzando ah calm down ok ma ma oh no questo è pazzo no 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 ma sono le canzioni di vecchie GOOOOOOOL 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 GOOOOOOOL